Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, mazdada rajulun, tidak bertambah rajulun oleh seseorang, tidak bertambah rajulun oleh seseorang, minas sultani, daripada pejabat, qurban, dekat, kada bertambah dekat seseorang lawan pejabat, illazdada, kecuali bertambah dia itu rajul, izdada damir huwa kembali kepada rajul fa'ilnya, melainkan bertambah itu rajul minallahi, dari Allah, bu'dan, jauh. Kada bertambah seseorang daripada pejabat itu dekat, melainkan bertambah dia dari Allah jauh, bertambah jauh lawan Allah. Jangan para pejabat, kecuali kamu jadi pejabat, menjagaran menjilat demi dapat bantuan, demi dapat duit. Jangan. Bila Allah hendak, bisa habuhannya nang datang ke sini, bisa habuhannya nang datang ke kita, mencaurang juk mencari bantuan, mencari dana, dengan apa? Dan menjual majlis, menjual pesantren ke pejabat. Tulaun Allah bertambah jauh, bertambah jauh. Wala kathurat atba'uhu, dan tidak banyak pengikutnya, dan tidak banyak atba'uhu oleh pengikutnya seseorang, illa kathurat syayatinuhu, kecuali banyak juga hantu-hantunya, syaitan-syaitannya banyak juga. Dan ini kau rasakan ini. Nah, imbah majelis zikir nih kan, alhamdulillah perkembangannya bagus. Tapi semakin berat juga menjaga hati. Karena syaitan itu mawaswisi, membisiki. Nah, intinya apa? Segera hati seorang rusak. Hati seorang rusak. Kalau misalnya bila sudah jadi guru, apalagi banyak murid, bebas daripada syaitan, bertambah banyak syaitannya. Bertambah banyak syaitannya. Karena itu kita kada kau lepas dari perlindungan Allah Ta'ala. Banyak syaitannya. Menggoda hati, sekira seorang sombong, sekira seorang bangga, sekira seorang menganggap remeh orang nang kada banyak murid. Ya Allah, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Itu doa yang diajarkan Allah lawan kita. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Itu Allah melajari itu.
Wahai Tuhan, ulun berlindung dengan Engkau daripada bisikan-bisikan syaitan, dan ulun berlindung dengan Engkau daripada mereka hadir ke hati kita, hadir ke diri kita untuk menyesatkan kita. Wala kathura maluhu, tidak banyak harta seseorang, illa ishtadda hisabuhu, kecuali ishtadda sulit, hisabuhu oleh penghitungannya. Bisa bujur, semakin banyak harta seseorang, semakin sulit kena hisab dia jalani. Apalagi orangnya pemalar. Makin banyak harta, makin lawas dihisab di padang mahsyar. Dan di situ keadilan Allah Ta'ala nampak. Di situ keadilan Allah nampak. Amun di dunia ni masih tertutupi lagi. Kada nampak lagi adilnya Allah. Amun kehidupan akhirat tuh kada ada. Mati ay misalnya, kada ada perhitungan. Nyaman benar penjahat tuh. Nang korupsi, nang mengambil duit orang, nang membunuh orang, nang merampas harta orang. Kenapa? Ya nyaman hidup di dunia, begitu mati selesai. Nyaman benar kelak. Menunggu itu kita berhimat aja juga. Tapi kita ini percaya bang, ada kehidupan sesudah kematian. Imbah mati, itulah awal kehidupan yang abadi. Kematian itu hanya lorong kepada kehidupan yang abadi. Jadi orang-orang yang bunuh diri karena kada tahan dalam kehidupan dunia ini dipintar ndak. Kenapa? Karena sangkaannya bila mati itu selesailah. Bukan, itulah awal lagi. Begitunya mati, disitulahnya awal kesulitan yang sebenarnya. Kalau kesulitan dunia itu ada akhirnya. Tapi begitu artinya mati, maka itulah awal dari kesulitan yang sebenarnya. Nang kadada hujungnya, kadada akhirnya. Karena orang yang bunuh diri itu, dia akan masuk neraka dengan waktu yang lama, bahkan bisa selama-lamanya. Salawasan. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mastafadal mu'minu, mastafada tidak mengambil faidah, al-mu'minu oleh orang beriman, ba'da taqwallahi azza wa jalla, sesudah takwa kepada Allah. Tidak mengambil faidah seseorang yang beriman sesudah takwa kepada Allah, khairan, yang terlebih baik, min zaujatin salihatin, daripada istri salihah. Paling baik takwa sudah, karena takwa itu kita akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat. Yang kedua apa? Kalau kita akan dapat kebaikan yang banyak. Kalau takwa nomor 1 sudah, anugerah terindah itu takwa. Kalau kita diberi Allah takwa, takut lawan Allah, ini anugerah terindah sudah. Anugerah terindah terbaik, anugerah terbesar, takwa. Karena takwa itu modal kita untuk memperoleh kebahagiaan dunia akhirat. Nah, yang kedua apa? Istri salihah. Nah, karena ini tuh mendorong kita untuk selalu taat. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Dunia itu perhiasan. Sebaik-baik perhiasan adalah istri yang salihah. Mudah-mudahan kau dapat istri yang salihah. Sigar mata, ya Allah. Didoakan dikira dapat bini yang salihah. Nang santri apa kita doakan mudah dapat
suami yang saleh. Jadi apa kriteria istri yang salehah? In amaraha ata'athu, in amaraha, jika menyuruh suami akan si istri, ata'athu, mentaati istri, hu akan dia suami, si mukmin itu. Bila disuruh akun, walaupun kada kewajiban bila laki menyuruh taat maasi. Wa in nazara ilaiha, dan jika memandang si suami ilaiha kepadanya istri, sarrathu, menggembirakan istri, hu akan si suami. Nah itu kriteria istri solehah. Selalu berusaha mahimungi, menggembirakan laki. Walaupun hatinya kayak apa, ini ada, kita ada, tapi ini berusaha bila lakinya memandang kepadanya gembira. Kada mesti nang be-make up, begincu, betulis kaning itu kada. Nih, muntung dijaga. Saya kira jangan sampai laki itu sakit hati atau ubah hati. Itu aja. Ini lakian ini kadang-kadang binian ini salah pengertian lakian, artinya anggap bila be-make up, bila begincu, bila pakaian nang harat laki gembira. Bukan itu. Ada di antara lakian tu nang kada perhatian lawan masalah pakaian, masalah make up tu kan. Tapi nang ianya kayak apa sikap bini lawan laki. Ada lakian tu artinya nang punya bila nang bini itu artinya kata-katanya sejuk, kata-katanya nyaman didengar, itu sudah cukup membahagiakan. Kata-kata sejuk, kata-kata nyaman didengar. Daripada pakaian sararia, sisa, tapi muntung, bungul tambuk sambat. Muntung, menyakiti hati terus. Bukan itu. Banyaknya coba kita perhatikan artis tuh, Pak. Banyak artis kurang apa make up sekali make up tuh nang jutaan. Krisdayanti itu Krisdayanti tuh ikam pakaiannya aja 70 juta, baju kaosnya aja. Belum sempat tasnya tuh nang miliaran. Belum make upnya nih tuh. Tasnya aja miliaran. Operasi punya saya kira membungasi. Ujung-ujungnya apa nah? Sarak julon anang lakinya. Han kada bahagia juga. Artinya kebahagiaan nang itu bukan dari pakaian, daripada perhiasan, kada nih dari hati. Pada memikam doa. Ini lah bukan masalah pakaian, itu. Nah, jadi ini Nabi itu mengatakan wa in nazara ilaiha sarrathu, jika memandang laki kepadanya sarrathu, menggembirakan si istri akan si laki. Wa in aqsama 'alaiha, dan jika bersumpah laki 'alaiha atas bininya, abarrathu, meluluskan nang bini, hu akan lakinya, maksudnya atas hu tu akan lakinya, maksudnya meluluskan akan sumpah lakinya. Abarrathu, meluluskan nang bini, hu akan sumpah lakinya. Artinya membentui itu saya kira sumpah laki itu akan dilanggar. Misalnya laki bersumpah demi Allah menyain aku hendak beribadah dulu sebulan Ramadan nang ini cagaran. Nah, dibantuinya lagi kada mahalang-halanginya tuh
kada mahalang-halangi. Wa in ghaba anha, dan jika gaib si laki anha daripada bini. Arti gaib itu laki takana kada ada di rumah. Laki tulak ke pengajian, laki tulak ke pembacaan, atau laki tulak ke gawian. Itu arti gaib itu artinya kada ada laki di rumah nih. Nasahat mahandaki kebaikan si bini akan si laki pinapsiha pada dirinya, wa malihi, dan harta laki. Kenapa? Dia jaga dirinya, dia jaga kehormatannya, dan dia jaga harta lakinya. Itu. Ini laki kedada pandiran lakian lain. Laki kedada berhubungan bawiaan lawan lakian lain. Maulan itu. Itulah istri yang salihah. Istri yang salihah itu nang kriterianya 3 tadi, bila disuruh masih. Walaupun kada wajib. Pakai cadar masih. Walaupun ada pendapat nang binian tuh kada baca cadaran misalnya. Ada memang pendapat itu. Tapi bila lakinya nang menyuruh kembe cadar menyai. Mesti bercadar bila isi yang salihah tuh. Laksanakan bercadar. Karena aku ni kada hendak wajah ikam itu dipandang oleh orang lain. Hanya aku haji yang menikmatinya. Oh, jelekian ya apa kan? Artinya dipandang aja kan, kada hendak oleh lakian lain, apalagi disentuh. Walaupun oleh nyamuk atau lalat misalnya. Wah, aliwaran itu cemburunya itu tuh. Kenapa salahku jelelet ya? Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma ba'atsallahu min nabiyyin wa lastakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bitanatani. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alaihi, wa bitanatun ta'muruhu bisyarr wa tahudduhu alaihi, fal ma'sum man 'asamahu Allah taala. Ma ba'atsallahu min nabiyyin, tidak mengutus Allah min nabiyyin daripada nabi. Walastakhlafa, dan tidak mengangkat Allah min khalifatin daripada seorang pemimpin. Illa kanat lahu bitanatani, melainkan ada baginya bitanatani, 2 teman dekat. Dan itu pasti itu. Mun nabi jelas sudah dijaga oleh Allah, tapi nang pemimpin sudahnya pasti ada teman nang rakat-rakat itu. Bitanatun, satu teman dekat, ta'muruhu bil ma'ruf, menyuruh akan si pemimpin itu dengan kebaikan, wa tahudduhu, itu kada ha batiti kada ha puang aja itu. Wa tahudduhu, dan mendorong itu bitanah akan si khalifah alaihi, atas kebaikan. Baik buah ini yang orang-orang dekat, yang pembisik-pembisik ngarannya. Kayak Jokowi itu. Ada terus menyeranakan tak? Ja pemerintah ujian nang saikong ane pian jangan turunkan listrik. Pian turunkan harga BBM. Itu ada nang membisik itu, memadah itu pasti ada nang kayak itu. Tapi ada lagi wabitanatun, satu teman dekat, tak muruhu, menyuruh akan si pemimpin bisyar, dengan kejahatan. Ujar nang saya, jangan diturunkan minyak, kalau perlu dinaikkan. Oh, ujar nyaman, artinya kita berhujung terus. Ujar nang saya artinya ujar saya bujur tuh, artinya BBM naikkan, beras naikkan, samuan naikkan. Nyaman orang matian, nyaman orang miskin matian. Ya kalau orang miskin matian. Ada nih tuh bahasa wah ini pembisik tuh, ada pembisik. Wa tahudduhu, dan mendorong itu bitana akan si khalifah alaihi, atas kejahatan tadi. Fal ma'sum man asamahu Allah taala, maka orang yang terpelihara
adalah orang yang memeliharakan dia oleh Allah. Kalau Nabi jelas dipelihara sudah. Kalau para khalifah tuh nang mana hatinya condong. Nang condong ke pembisik nang baik, makanya jadi baik. Kalau condong ke pembisik nang jahat, makanya akan jadi jahat. Ya akibat dan dampaknya itu besar. Karena pemimpin ini maulah kebijakan. Ujarnya kebijakannya artinya mesti bensin naik, BBM naik se-Indonesiaan. Ujarnya listrik naik se-Indonesiaan. Padahal itu dari bisikan-bisikan orang-orang dekat tuh aja. Bisikan dari orang-orang parat tuh aja. Waqala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadhil jannah wa minbari ala haudhi. Jarak antara rumah ma baina baiti sesuatu antara rumahku wa minbari dan mimbarku rawdatun min riyadhil jannah satu taman dari taman-taman surga. Wa minbari ala haudhi dan mimbarku di atas telagaku. Nabi melihat. Kam bila naik haji ke umrah kah? Ada kesempatan kayak naik kam ziarah ke Madinah ke kubur Rasulullah ada itu antara kubur Nabi lawan rumah Nabi itu disebut ar-raudhah. Raudhah. Itu berebut orang anak sembahyang situ. Jadi bila begitu kita salam aja jung orang itu sudah. Jadi akali jeneng salam tuh kadang buat kada menulih lagi. Nah, padahal sudah tunduk sembahyang tapi kada menulih-nulih. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada menulih kada, pada sudah salam tapi kada menulih. Sebab bila kita salam, disuruh munggah. Karena itu merupakan taman surga. Mudahan kita tak kesana beritaan. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma asarra man istaghfara wa in 'ada fil yaumi 70 marratan. Ma asarra man istaghfara. Tidaklah mengekali akan dosa. Maksudnya itu tuh ma asarra, tidaklah mengekali. Maksudnya mengekali dosa. Man istaghfara, orang yang minta ampun. Garis miring orang yang bertaubat. Jadi bila kita menggawi dosa, kita tobat itu ya nang semalam aku jelaskan, ya menyesal. Tagawi dosa menyesal, tagawi dosa menyesal. Nah itu kadang mengekali dosa. Allah terima tobatnya tuh. Allah hapus dosanya itu. Wa in ada sekalipun dia mengulangi. Ini daripada Rasulullah daripada menjelaskan betapa luasnya kasih sayang Allah, betapa luasnya cinta Allah, perhatian Allah, kemaafan Allah lawan hamba. Sekalipun mengulangi si orang tadi fil yaum pada satu hari 70 marratan 70 kali. 70 kali mengulangi dosa. Asal kadada niat. Nah, yang semalam aku tagawi dosa, astagfirullah. Aku sesali, hapus dosa kunang tadi. Kayaknya tagawi pulang, istighfar pulang. Allah Taala kada akan muyak mengampuni kita. Kada akan bosan mengampuni kita. Asal kita nih kadada niat hendak menggawi dosa, imbah tagawi dosa, istighfar mulut, hati menyesal, hapus sudah dosa itu. Hapus sudah. Karena tagawi pulang, istighfar pulang, tobat pulang, hapus pulang. Sampai 70 kali kah, 700 kali kah, 7.000 kali kah. Allah kada akan muyak mengampuni kita. Itu maksudnya toh. Terus saja bertobat. Bila melanggar, tobat. Bila maksiat, tobat. Kemudian ma bainan nafkhatain arba'un. Al-Fatihah.